sabato speriamo anche di domenica, con le squadre schierate al centro del campo. Completamente rossa. Libero! via là, parte la rimessa laterale alla conclusione.